Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Onye kubwatari iboryo obosemya gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebise itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokonyulia ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House orofa ya pili chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mancho murigereria w'Ensoko TV karibu sana naenda senkwana ya beno botukubwa rero biyamuna soko gandira gusanga na intwe chidageka cha butokire 35 na ibere igoro y'ichinsa isatochia bone botuko na ase studio na Chicago kumanya ntore no mugeni ase studio yura chiko tokonya gusanga amange aywaringete hoborai bwa siasa na ne mono kero tokukwandira mange ase abasaye barigire gwesona ni asobonga ase siasa ikigaye bikore byabere bikwenekiwa ase abasaye bamuchiwa asobonge Hudson Umbasa Machuki no manyi bamangana igage siasa na bego morai babasaye kuru ase county ya Kisii no araga obotuko bwarero osangana intwe. Karibu sana Hanson na base ntunde ende nande hukumukwanya omwancho murigereria no murigereria bw'Ensoko TV tutaraso ase nkwani itubutubwala mbuyamana sana Clinton asengenjo yokongaregania chase studio ino ya Ensoko TV biyande asengenjo naruhusi chiza cha 8 kidogo lakini ikire bulia
Enche ngoro kumbasa unabatikire goteba Anderson Mombasa Machuki. Seite kutoka Bonchari kusikisi county. Ase wadi goro kumorenda. Na mono asigituoge gwa Kirugutoro polling station. Toro primary. That is where I come from. Wano. Karibu sana. Bono tiga tumurikire amange hayo aringe tobore bwa gisiasa na nene mono okwigwatirania kwa basa wikira boniga ase nkwane ago yokoigurera na kiura kwandre ogwesonania kwa basa ase obore bwa gisiasa na be etabe no rongoro usiruka kurendere nsi ya Kenya ngima kero turucho bochore bona 2027. Biyama sana Clinton. Chena atebi mugusi na ndemono umusae ole no bongo bole gas wesona ne ase oburai bwa siasa na mono oburai bwenseye asingenje yo koleta decisions chigo chako sikobe kama chikama ya aranyare kurenda exas kyamambia na kyo bego garango tebanga abasae wesona ne ase oburai bwense ngogera bure bareta mabadiliko ase serikali yanyara kunyora abasae. Ase nseme yega yende bono kero barigati gweso ya asobonge kurenda asoborai bwa bono boro bwa gisiasa abasae bange baroka ndre gwetanga kurwa ase bare nkyo kore nkye kogera abasae bako mochuborai bwa bono bwa gisiasa na baitangire kura soborai ubu isabawe nene nchena atebi muno mugusi kento yako gara abasae bange bakwerusanania kurwa ase oburai bwa bono iga neringa abarai baro bakora ense ya Kenya na mono kurusi bariko banyora sekera emesa yoko bage bintu biri bitakeire buna bono biri bitakeire abasae baegwe abangena baegwe abagaka baegwe ebiruge ebi egera banyare ko egenderera imambe bono kwanyora ng'umusae ayatagete aegwe gento ara enere kwanyora nga abarai abande mbatagete kwana na ribaga gocha abasae na kiye kogera anene mono abasae bakwerusanania kurwa soburai bwa bono iga na ande gento yakogera bona batatageti oburai buri bono iga mono bari bakora ense ase national government na ase county government esababu neringa barorokanire bagotengwa yani tola tebeki gusinga bagwatananwa kurwa ase decision making yo burai bwe county gose ense ya Kenya na gekogera abamura gosaba sae bakwerusanania batagete koleta mabadiliko revolution lakini bona aba baraya baroro batageti ko uniform abasae ase okorosia amagendero ye county gose serikali ojase bole ali bara inyorwe ento sababu enane bakwerusana nena kimbali ko inyorwa ase uburai bwense barororo bamochiro burai obuga buna gwatebire baro barigetie goso ase uburai obuga bwa gisiasa baro bataraso akurende banyare ko bakomochibwa ntebe bagotupe kwa bobe ase mundu bogesonga bange barukiro ni chigun etwarire bikore binge bikone kiwasama tukabwango gaso abasae bamochibwe kubwatiranirwa ase birengere byago orocha abasae batumekirwa ase nchirere ngiyakero ko rumo bwekano bwe ekyabete matukabwango gorongorwa gusiasa orocha abasae batumekitwe korengana ni chinkwana cyabange korenta chiburobu nchibuno musae ndande yake musae omuteneri bw'abasae kurusi I'm part of the leadership y'abantu bagusi abali abasae bakunyara gukwana articulate issues chamege decision as any development is a county or say national government as opinion leaders nchengo tabanga abasae koneta chibura buru no ko bamba bwati mirimo bagakora yatokanga okubambara uniform of you kusembara bekwa asokum kolegas serikali ero gusine county gusine serikali ye nane kwanyora mbayo panyo basomete bamura basometa basaye bagwata masakara
lakini kwanyora mbari ko gasi bono kwanyora umuntu tabwate gasi tabwate kenda akora nabwate family akorageri bono baranyare gutumiku kebesa bobe bono muna turateba na bono ndiki wate kwa kebekire buja ugutumiku bobe umuntu agwebesa otebu genda egabu keumbu urutabara ibagwita buya para bara gwita buya iga magena tugwaka nebesa maroko bosenyo okoba yobora yobo boro bobe otara inufuru bwabasaye babarete on board nagekora amura osaba saya abatokuruka bakutumikubube ase kifedha basalie bintu esaba wena naki negasi batabugati wanyora ebesa yabo wanyara gwekimu kimaisha tokonyora umuntu agutumikubube ina ere saba wena ndagotebe narurata ke kuburia sengencho wateire ase chinkwana chia kwa sobonge wa kwandre ngabasabega mbabwati meremo mbairi gasi ebare aido ningo bono hora soko mochi wa sense mega nabasayebuka abanyene nabara ibari bara orra sengenche miroberio nerororo tutanyara ko batogosie kama isa sengencho serikali nene yabwatirende ne serikali chichi county itukoria ronto arumora ibwense kago cha kyumuroberio nyoto entunde akabere oyorengete mono abasaya baiga nabasaya batare sokia kubwatia mabagaiga bosa bange babo ebabeira aboro bosene serikali tarekirania chire chia yagwikira no sengencho buno muroberio nyota nentunde akabere gemineti entunde ntangania engoro yarengo imiroberio nero ororo bosene abasaya babeira aboro taliba sae mbali baoro mayete Clinton bonega basae bonega they are very informed very informed and always seek doors choko opportunities nchenda gotebi Clinton na a shift a phase 2 ya nyota ya ba launch the president of Kenya today akabere eyalente tu ekereri entangani etaranya koba initiated was implemented esababu niye abantu ekera baringe ko apply for nyota funds as ambassadors by youths we njendo ya mobo I tried to reach out to several guys kubatenga apply because serikali ye Ntuanya rege tobis. You were the first people kwenye akireko ukaribo nchari toka make sure nga abasaye babwatire chikura na ndabasaye aba baachire ba apply for this nyota. So when nyota came the list was very long. I went to my area chief, he gave me the list, very large list. Those people were shortlisted. And when they were shortlisted, abantu bakatwara expectations nga they are going to be given this nyota. Afterwards, they bakaleta information here now. Nga bachorire kuru sublocation kose kuru ward abantu gete namba gete. Muna ba maete the criteria they used they did not inform the people or the public to address. So abantu bakaba shortlisted abange but abantu bachite ko benefit they were very minimal. Like my case of my area where I come from. Gechichikiana omuntu noyo amubweka who applied nyota. After all those guys were applied several number oyo amubweko oetwe nyota eyo na ndo musubati na ndo musubati na ndita applied seito ekena mu interrogate tia yante betia ya applied so machoga. So aya nyomero uja se Italia no musubati umusinini oibwe ure myaka eri atakeire uwatekere gento lakini aya chire so baga aprayo akabakoba amakobe beneficiary ya nyota. Era una from the information I have neronte betinga era nyota lakini ta nyota kuruseito immediately my people from my area umorenda ward did not benefit much as was expected by the national government, the president. Oranyorende mbaikira neti birango bidu byaganire. Birango byaganire ne myaka ya renge kuru 18 to 29
abantu twaragotebi n'abantu twamaete nga baruri school batabwati gasi batarajoin any college batarajoin any course etwabatebeti basoe ba apply. We know them, so we knew every people because twakorete mkunji. We told people about this Nyota and we saw it akarum president yare kukwana tukaranga it is something it can help the youth. Na segati yemerubirio emenge bona se keratu ikirase buna ega ningo bono orase okomochua se gasia ya sengencho onye emerubirio ge serikali kego chakiwa basaba igambari koyikera etaiyo bosena basaba de kubwatia machiko asengencho keratu kukwandre kega kyabara ibabasaye abange babere bakoba moche buna ega urumura ibwa basaye engana bune yatokea abasaye bande ba kwamini buna yumura yobo lakini umuraikero gwikire bosi ogari kwa ekugento gekego kweba babande gochimega ya berege ko happen ga samatuka amaiga ni no barai babasaye mogo fail bose moko ba compromised bose nemerobirie kugenda yatokekana nga oyo moga benefitiri abande ba borwa aseba ko Clinton ntoriko ba compromised abange ba beire abange lakini timbu ati evidence pati ntonda tebi abana inchi osaba abagusiba mintunge na barai bariko ba compromised. The decision is made about the biga basaya nga information from above as dictators to do this. Poro konyora nga balia bakubwa patende tego senyota yega fund yeye they give also directives chao to the lower people. Baba tenga baliba grassroots we need 1,000 people per ward. But bago ikase ose sub county regions but banga wono bring them all we need 1,000 so they should rush other people out. Ekara ba ruoro ai kanande gora. But so the problem is not we as the youths. We do our part. We also do civic education, inform anything that the government want to do, we tell them. But what happens is that from the higher part of the organization, which is the Nyota, there is what the problem. Mwaletera abantu mwatagete baachira unabaona ndago tebi goro ya mbatangasete igoro ya kazi kwa vijana wakataba kazi mtaani wakachenjie lieta kashi masinani kera bachenjie lieta to we mobilized our youths, several guys of them wakateba amalieta na Nairobi headquarters amaleta gachaga Nairobi headquarters tukaganya. We told our people to be patient, serikali ifanya kazi yake. Ekerama list yachite ikacha tute officers cha chiefs and assistant chiefs. They called us, we went there to two officers. Tokaraba and were so twisted. Clinton, what made us and tukakumyo tukatoa nomo ichano manene na ki waikire walete list ku Nairobi headquarters ya ikire se ground bachakira batabanga we want people abantu batano kuru sublocation abantu batano kuru egecho kinyorogete nabo twate bigu na abantu bagasoka likamo leta buya ekera iranete nairo chichobis chabo kuru elio na ndigete ngya korokana. The same thing is happening at the Nyota. Nyota ye na rero nero donero chenega tanto che ero che go functionally go correre. But one of the problem is abantu bali ba kunye implement e corregazi e bona ba be compromised. Because bona ba go te una ai bwate ne ye go tigara to abasaya abasin. Una bone ke iskera. Abante tukatebetunga youths ebako 50 shillings chakena 50,000 shillings chakena but ya karo montare ko chiewa ayare ko 25,000. Where are the other 25,000?
achi chabwa tukurero aye chabwa tukurero so on chabwa tukurero it's good so igo muntu nche kurubuna kumurenda word aso mkurwa abantu ndagote ngona igona nyorete 50 you I only know one person so out of the larger number that applied I have only one person, meaning it was working but very minimal. I mean there is something serious kira sigete ase county ya Kisii ntwaro che mugavana kago cha Kimoroberio okazi mashinani ase nkorenge bunge yange ya South Mugirango emeroberio bune yiga buna yo murayo musae kwa yegure kwa mobilize abasae bago ebenkuru kumurenda kurubonchari baesoki banyore hama pagare pia sana Clinton de tengo jibu iswali libuja Governor Simba Arati, our His Excellency Simba Arati, our county governor of Kisii, the sitting governor, has implemented a lot of projects chikokonya basaya. Vuneke wana kia kazi mtaani, kazi mashinani, kwa rona ke chaki ya South Mugirango. Abantu mbali kwegazi yes. Abantu mbali kwemirimo. But from the look of things, even you, ayo mutangazaji bwe Soko TV, you can see the pictures. Those guys bali kiregazi bagokora ya kazi mashinani ya governor Simba Arati. Tali basae be miaka, majority of them I can say bali basae be miaka nse ya 35. I have a photo in my phone that I cannot give you now. Abantu abakaka by 60 years babigete chiovaro cha county chire green ba kolegazi ya kazi mashinani ba korubure metaro abantu manyete banka seito ba korubu murenda ba kolegazi yabasae babwanta ko kolegazi banyore beza bachakiro ne biasere bi president egotebanga bachake biashara ndo era banyore beza kwanyoronga n'umuntu uri 60 years 50 years nero ko opportunity okolegazi omusaye uri n'ekinguru oebwanka otigwa nigati yemeroberio yende emenge korende toko kwana sensemo ensi ya Kenya nibwate demokrasia ya korende okurobekana ngwanjeire ni katiba yeto ensi ya Kenya gutumeka okurobekana kwabeire gokorokana nga nebo gwanjire ni katiba abasae baesona ndira so kurobekana okukwabeire nga tari kurobekana na inde bono inubu nabasae in as much as okurobekana koiga nkorase katiba ngokonya kore kwena nebirengera byeino enga kyora kwandre okurobekana kwabongo gasabasae mwamochiwe nga kurobekana kune bakore kikatiba mwagokorere kwabere nga no korenta kiburabu na kuborio morembe na gotene niyo bonjire bwense wano ka bumbuye kwa kwekire ngane iyo jenda tebeiga okorobekana ngwanjere kikatiba nande on the tayo kuboria. Even the national government knows it, the county government knows it, it is in the constitution. Again, to kero rongelinga abasae enga kiyokorobekana abababwate chibesa kusabara ya babonto tuchole tubegete obisi nabuo babeire ekosereria nene kuchase community kusase nse ekiagera ebatagite ama nganabo ategereru bone bagutumika abasae barata chibura buru kose barobekane bakarokorobekana egera basoe gati ba address the issues chiwekana kwanyoranga bone okorobekana uko abantu maite bono bachirime. We have several characters now utanyara bara controllable bara batanyara ko controllable atazare drunk
na atazare abantu bari bakwamwa gukora yani bo banarete bagwate narebo igo bona basaya batari nge bako mbamanye tinga ekonsun nyanchirite okurubikana but bono ekera bakire ensemo yokurubikana mbabwate eniengia you address their issues to even the media, even to the president, even to anybody who is in that rank. Want to go together among an ayu, Bako, Korobekana, when I got news from what they bring our lawyer, Mora, no Tua, one of our lawyer Bamo, Korobekana, and they did tremendous well because they were also addressing their issues. But when it comes to youths, cover driving with the money. Babu ate achende ngiya. Yokurubikana. Amangana abategerero. But bono okoba babu ate chibeza. Bacha baba compromise ne chibeza eji. Basoe para. Basalie bintu bya banyana ebyasara byatenena nabona arojali abantu babu ate erari ya last week ya Linda Mwananchi. I was in town with the Wakili Kirifo Mbeta. We were in town, Kisi town, capital, and we were doing some investigations what is going on. So what we saw is that the traders was about to go on Chologia. Ekera ba roaching abana abantu bari Linda Mwananchi basoire town. The crowd is huge. So what they can do is to suspend their business. Bakasieke ebi yasara byabo bakagenda bara address kwanza abantu mbayire bintu byabo babayira niesiro. Gorocho no buguma buna bwa kongerega. Bono uko nto yakokera abasaye bakorokoro embuya lakini gwasalika. No koba yechibasa bana chigo chaime. Bangainwa. Baba talibo bekukwana. Baba tumeka basabo bobe. Baba golera amarwa. Baba golera bintu byo gotindia. Baba upset. Bari kumanyana nkibawe ntokora so they do anything. After all, they go to the other tables. But we need this to happen. We have the voices. So, bago tumeka basaye bobe, baba ya three voice, ekere baba ya three voice, baga ni bono, barangerugwe meza, bakwanero. Nakieko gerasa abange ba mwachi wenga abaraya bega bage siasa na ubako bwato kachibesa gochase abasaye. Kurendo ntayo eso kiro kwandire buye melobero ngakego chiara abuna yo murai bo basaye kurwa sense mo okorwa wate babu murenda bonchari. Kero umurayo gesiasa atagitanda ka bokonye kurwa sabasaye tote yango nkimeroberia koba chibesa irenga kurwa ngakyo gocho oba mobilize ngakimoko kero mwa korre maybe emeroberia no ngakimoko nyore ebese no neretika direnga nchitingo tebanga chibesa nirenga lakini njirongo chirongo rubale patitingo manyanga nakibago chabakora pakaba. But I know what I know from psychology ni nagi umuntu utavuga nabako nyarugo tume kubobe na ande bono onye nabarayi bakona na chibesa onye na ubakona na chibesa nkonyo rore bakoroka baringa I have my people. So those their people, they are the same people they use. They give money out. Baganda bate bya bande se ground nagi mheshimiwa fulani atakuja mahali fulani ngocha arega onte birimba golere chae no abane 100 200 300 500 ilifu yamo muna na rabo songali abana bakwana bakirifu nga umweshimiwa ketengo chali onyarebe ka gocho mumugerere kwarari bona batumika basaya bobe lakini tingo tebanga ngamba siasa fulani na fulani bako chibafande na nditimanye tinje chibasilenga bako. But what I know is they use the crowds. The crowds is a number ya very nyingi na yabasaya because enki babana rabara banga so mukutano mbabuga tikende bakora serikali ye county na serikali na teraba gas
babe busy. So they can find them easily on board. So kuba 500 muntu omete kusine town gwaso kwa mwezi shilingi 500 na bara orenga kwa mokonyiro ko batabwatira kujugo tumeka mara kwa bagusaragire agoro bosi nyumba agwakeza bunga kwa mwezi elfu yamu na baro kanyumba akora shopping nke nyumba asamenyeta wana tachi etagazi mabokire mambi bona kwanya ba mutumekire bobe bona ebe zero when they give out they call it mobilization fee. As they call it. So ekera ba kuruka nga mobilization fee neringa ngomugambi kitengo cyare so de oyo gagocha mu motere one time mu motere two time motere muogo lita kwana ekolin buing so kwanya rongo muntu mwakore gazi ntutubaye gintu mwabaira baba ko sensiri 300 jire baga ko baba but one what they do is they disturb a well organized crowd carrying go check about address maybe chishu une jikon che president yare go be kanyota chikwane kwanya ranga go sikusi bazaira ko matera one time so abasa abachaka ku one time oro they clear information yanga ko licha sabantu egera kingota ino bono buna abasaya na namona buna umurai kera bikore bune biga bikonekiwa from your position inungorra muri ebiyabire because biribiya ngo bakane tole nande ngota matole tukunyara kuikira onye sesimi onye se kumera na one on one na utoko tenga yaya ego soli ya kore kana ta sigete terro kana sigete una bona ego soli enene ya gosera abarai bachorije pensi ya Kenya bagutara bo kusi barenda mwananchi bagosera ari kyumbu incident iri yabantu kuoka bosongo lakini akera baroranga iga abantu babere crowdy I'm told nga bagasoka bagaje goje kyumbu. I don't know if they were organized by na kyumbu baje goita abantu but maybe engineer ba beta addressed egere amaitachi abo aba address na barabwa so muntu uri batebete barutabaga amagera ndubona twaringe bosongo we left at bosongo so others proceeded so ndubona bona ntwabasaye njibuno musaye kwa nenge je na chite bosongo kotegerera abana inchi ngibaho kwana bari abarayi baito so ekere tokorra chiti maragoba what happened so untwa we said no to these violences kera togosko bosia sengencho abasaya bange bono kubwate kana nari agenre tugwate abokobora kwemirema bange babere aido na mesangerekane ye siasa buno bwate ile chibe sango bwato kwa chire mesanga tori gochiaba kera chingaki abange babo bairanire nsemo ye mitandao ya kerero iyo ya bereke gutume kwa bange bate birasa matuka bango igatera atume kwa asenchirere ngia abasaya bange baswira sense media mitandao aidha kurama ubora ibororo bose kubeka hamangana basenchire tari ngia se mitandao ino buna basaya ngakimwa tumekire mitandao iga yekerero wikirani agenda ino ntubuna abasaye muna njo musaya na uringo ikera amanye to gutumika Facebook gutumika Twitter gutumika TikTok gutumika mitandao ya kerero bona kwanya beka ncha barengo ikera ngo batebiane nga tumika umutandao yo gokonya rosi enchira y'abantu uranyara abasani baragokonya gusonye kubwatekera konya unanti ngora yande chigari kera nanyorire gari ekonegwa abongo nyake bicha nanye biko mutandao nanyore customer na iroso monyana omwebeza uyungurire chaye igotoro chinga na konyekira ongero sine chiri bubere iyo ntontabwa to ene kiato buneke nagora tinchiko kuogerera barayinjira bangakane agusinga ke gari yo mu agashimo agete manyago wakano igona nyetumikire byo mutandao uyu onye TikTok it pays well bare banje tagotenga abarengo umere ngo batenga anye kumaide gotenga tenga mono abu TikTok
rosia besa egokonya aya onyo kumanyete gusine mupira wanjite tangazo gusine mupira abantu they will see you on Soko TV bune na beokorangerio cyo batangaza n'umupira karore una World Cup wero. So you market yourself on this social media like me. Social media nero yagere na jire ko bumurai bwabasai as opinion leader from the ground yagusi. So omutandao oyo nche ngoruku Facebook ama Facebook user ngoruku nga Anderson Mbasa Majuki omuntu go follow, they follow me, they get the information. Una bono nyote iyo na boko nyoro no ere timeline yana igona inform ya abantu. We use this to inform people. Also people knows you from what you do. No na enkwara oje kumanya nya tari Facebook to mena ntana. No na enkwara ko oje kumanya tari WhatsApp maybe to kwa ntana. So that yokamana ke muntu yonsa ko moneta na bara substantial to what we do in our na abantu bagutumike mitandao tote banda kase okurama barai ko na misinformation asingencho abange babona basaya bagutumike emitandao kiraboniga barabunga kyoko bakwana njenda kwana leiga musaye uri ontegerereta na ndo ndigerete ase TV ya soko nga to tumeka omutandao bobe ekiaga internet does not forget, and also internet is a very good evidence muntara give because it will not be deleted even if you delete from your end, but it will be in the archives of this. So akarota ke tukutumeka omutandao etumike buya roseli erieta anegasi no ekurugera kurwabu uri konye ko ngozo no mutangazaji ndatebe gusinje bunanje no mutangazaji ndebe nga njibunanje wana mjina electrician. I mean I'm a trained electrician. Nsa kubeka gusinje bideo bugeta asegete yanga kebicha ndebe ngigazi ya wiring asegete na boko yoran kuribunga tena kinkora ruturuba ko gazi nchutokoya. You are a good person. But take care of kubunga Rama Clinton Rama Nyarebe so bona ye na bonge guni ali arengaria ali akiumbu because bona ye ole guni ya yo mutandao ko Rama abantu na kurutamaga na mutandao lakini turi guni yo kurutamaga no ga physically na ande bona no manyete internet spreads very fast so again to kes nzakabaira egikomyoka asengi mayamanyi worldwide so amagena buna ali arute twali kiumbu kero muntu bono ndebwensi nabo musonga yamaitenga kiumbu ensinaro ikurugu kiumbu ikurutamage wakabara yamagena kwarali njibone ngendo ndatebiguru yo musae utumika internet to tumika internet kurama umushimu gogete na onyetari gukonya kwasino ayetora araga akora magendero egento ratumika ragaro ki internet komota ingene ki umugambi abasae bring them on board to your government because to your system. Ano umwemusiye ama bagari yabasaye awento ko barombisi yo bwemusiye gabo bae a genuine thing ono mujumbe unanguru bonjali so musiko njoke akorwa enko toko motena ki umugambi ntuna basaye ku bonjali ali CDF nturo chibasayo aturuga ali internet so that karaga so mu manyana ki where is the problem as obviously tuamotebe wose onye there is a mistake ira so obviously and to ashiru kumuricha out we can do a post to address our issues so that yarana na kikumbe gente gabanta ambaroje abana njimbaroje let me address it. That is the only thing you can do with your internet era abide by the law ya standards cha internet yebegete ekira kinda tebe hakuna hacha ura mumuntu internet because what if you find himself or herself on the ground onyo muntu na ura ache go konyo ni we ta go konya because ngwa muramete ko gwesali igo asenjere ndo mutandara boko tumikwa asenjere ngia konyo montage ndria ndamano omusai tigato kwandrenga neiga inubuna basai mwatwarira magania mange
yogotaka ko amaonchoreri akorekane mwatwarira magania mange yogotaka korento bora yubuya ebintu bibe burunge kurenda bange baino kero mwa rangeri gwa semesa yegotogekana nga neba mware ko robekana mware kurangeria akorekane mubwate solution moko ofa abange batebi okay muteta magendro muteto bora yubuya wata chikura basaye muri gwesoki mubwate chikura ama bagana rega yechigasi abasaye soki mu apply abasaye baraba oromba tete wa apply gorangiri more amaonchoreria lakini are you up to the task kuna basaye amaonchoreria iga muraye guri baga moye ikende bose inwe mutagete akorekane tari dota itakorekane eza ete guri baga asubura ibuyensi na mono county andonsi Kenya agaga subura ibure umura musaya tuko egera nyari kwa address issues that affects umwana youth na libara feeling we are well represented osakotoka teto borongo boli Clinton obizie governor tatebe ne governor ngukwanira etwara abantu abanene abagaka kusaba subati abanene babira abantu abanene obisie to give advice tutonyore nga gender atukororo omuntu watobore mafu atukororo omuntu kuruko musaye are represented. I tell you, you will not find people making noise because na eba kurigiriri e panel yeri batabana ki mugaka naro mungana naro musubati utenete chenda naro uyoro uteneta bare mafu nara na ne ba kurigiriri mono banyoro musaye naro tokonyora bagu bakuoga na ande naro bo asobu amusie na ande kusoso no boso deputy governor ose senator ase human rep esa kutunga abinte byonse mbiro robuya na yabane ebunge ya Kisii county ose ebunge ya county endubuse ebunge ya national government osakukoira ni mahega ake musiki justice Maraga na atwarite shida ne parliament ya itete no muziko Uhuru Kenyatta aka baka umuzike Maraga akarikari rube kujya se president could disband the former parliament no nyore buja sababu nena jabwate chenda nominations bantu bakortu kuja office ya parliament ojo parliament mba considered the woman, so there was no good number. There was in general mba bwate gendo yego rugunga gender positivity. So because the concern ingo takere nete betanga gender etoke every onye gender etokoro ekaro nominate onye go beka the people with disabilities batokoro the people with the ani gender yetoko bakungu abasae abamura wasaba seko batoke yani that age bracket etoke ke represented toka ngongwa roje musike Maraga kolika irube kochali. So this we have a problem not from the government, national government, not from the county, but all the two governments babuate imeshida enene isababu erina kotebina mbali representations of people in offices go say in any docket yes serikali unabono wasonye security, Ministry of Security, Ministry of Labor, Ministry of what, Ministry of Roads okonyoranga nabantu bali okoranga oyono nyarebe they are the same people mbali kunyara ko chenju. So abasaya no bari na masakara parwete University of Nairobi, University of Kenyatta bari siko babate papers chibanta ko colleagues barenka bosayo. That is why konyoranga both they can be even misused koleta chimuro buru bunenji kwa uchi. Asensemo yokoria ko babwatanya se ogwaka chikura kurwa asensemo kurwa na kibuno murebo basaye kwa mobilizira basaye bago babwata chikura bosyo bachori bone 2027 kuyasa ngera mangana bago kwana bachiko kora maonchoreria enyora kamba bwate numbers mbabwate kura kuyasana
ekere IBC yeah we initiated I think it is this year ikatwara all the commissioners pone bakatanga wono igasia chakire ya IBC yeah that what they should kujimara. We don't want to talk about the past, we want to talk about now. So IBC gatangaza ngabantu wono babugate chikura. We as youths, me in person, I did several posts. Even if you go to my timeline, you can see them. Shika Kadi, Tukona Kadi initiative, we were there. We did a lot of posters. Chiko encourage abantu osaba sae abari kwako bakotoka zo mitandao mo no TikTok what banyare ko sibwate chikura. In person, we went to the people. Unanje Anderson Yombasa inanyo abantu aba IBC para seito ali butole junction bagotara kuligia abantu babugate chikura bara kuruga mobile registrars of voters ibara gutara abantu kwanyora bekana stars get stationed abande bagutara image. So as a citizen, a civilized, I took initiative. Yogotari abantu ba IBC. Ekenyoro kiane ekegima. To where I come from, mobilizing them, babwate chikura. Abana bakorera chi form 4 last year, abana babwate chi form 4 from 2022, babwate chi bande. I told them, babwate chikura. Abantu, they went, others were telling me, abantu bande bana bangakera bakajibicha, I have them in my garage, bande to babwate chikura. So, from my side, I did my best on IBC registration. So, no ever umong no lioko ndugira gorukunevia ni mura ena matukana tara watakura bona aru school university ya Meru Arenge ena matei bona bwate kura obu mwananchi we participate 2027 elections ngaleta abantu ba IBC bakapona isiko bakachekeri sister yane ya Arenge nkalitukerio kosenare system bakanyonale system bakachekeri umongo minto bakanyonale system baganchekeri bakanyonale system ya IBC. So they registered my wife. So my wife is a clear indication nga I also did my part because that shit kubaligia njira mbalete tena abanyoro tenga batenga no let us go home to home. So bakatema kokora registration. So as my part na korete nore akei gongo bwana nore nige tuongerekerange nanga kigurwe kejikia bagaseted gekoro kurion tanje Heritage Center polling station kia bagaseted this year ntuatema gotebia abantu babugate chikura asige tuikirange na barabo wose bakonyara bachenji chikura kurwazi babugaterete ocha asige tukiawo dion tanje. So we also did our part. So when I want to carry tanje I think it has minimum number ya registration because of sensitization etaka rutu irendonge na abantu bagwanta gukora. But as per we did our best kugira abantu tubatenga ki ayege tom kireke iguru gekeyia ndaganda kubwata le kutora zengwa gekura primary njugora kwateregia sina we did our best. Memano kero tokenda te gusangana koria gochikokorera enkwanda itobutuko bwara mwanchu murigeria tokenda gusanga nere Hanson Mbaso muraibo basa kurwe county ya Kisii bunge ya Bonchari kumurikira musabo kwabera kumurikira hamanga yo akurotota oburaibo basa na bagokorigie kwabo gwesonania na siasa na bogosangana into kerengeri kyago ne ribori ryago ase omogenito ase studio namba ito esimi 0788 6 mweri ari beka isatu na bogwa kesimi ase studio irinde urwe kerengeri kyago onyara kwa gukuru ribori ryago onyoko bwata somo gina sengenjo twasangire amange kurinda se kero tugo chikokorera Hanson
karato kwandra bono siasa tigatumure kiroro gongo rwagusi abasayo kora bose inu n'abasaye abarai baisokire babere batete kirogeke gakyobora ibwense kuri nabange barate birenga kurunka mbuya muri banga mutarasoka isiko abarai mbraro kana batwarete nkwana heya mu bose bachorio monene inu n'abasaye na kisiasa cha gusi mu chiroche usibo mwaka ogocha 2027 igoro yobo rai bwense date buno musayo chite skuru or civilized uburai bwense mboliko rugunga it's community based leadership. It is a national leadership. And that is why you see people all over the country, including the Badibagusi, they want a change of leadership. So again to get a suma, but take it over ubu nga ubu ya no ko bu afiri their interests abasaya mbaraba accommodated to the government in place kuruwa gusi na kuruwa gose mbogere gose kuruwa mbokamba kuruwa ikoyo Mount Kenya, they have the candidates. We call them flag bearers of the parties, party flag bearers maybe. So onye bako ucha to come to consensus. Also one, warogo chiko defend kero kya the president of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Era na rekero. Na ane na atake ko defend. Asintunda ya kabere egera anda retire. Oyo ntubwa tikombuli kwani ndurigo ko ani ndurigo compromise. I mean agina abeke gusi. Oyo ndurigo mu Russia so rio na bata abo. Asobora yani obo jori wocha no ali. Lakini abantu barete interests also una yora twale interest. Na watu barete interest katande ko tuwa koba umutangazaji kurwa Sensoko TV. Lakini nyore ri bageri na bango kore gas. Bono mbana barabati to kokorera umwana inchi Kenya gas. Una bono Dr. Fred Okenko Matiang'i nare aseresie nere nabwate ebyagazo byokora ense ya Kenya. Ntobwate Stephen Kalonzo Musyoka kurubu kamba nere natagete araye. Ntobwate omwana omitoko kusifuna nere no analinda mwananchi yae nere natagete arinda abananchi. Ntobwate abantu abange besokiri batita kuburia chikura, including the president of the Republic of Kenya. So abantu abango banga bari ngora baje baigwana ne tasokyo yo tasokyo oyera tayari nasoga tole president naro. So ndete kukwanira iga na bali abategera liko sabantu bandikirete CTV bamanya iga ntubuna abasaye nturigo segeta uburai we community etogo segeta uburai buyensi uburo president, because we represent the people, the statesman of Kenya. So to neri naki kiro muntu nabwate gintu kia yanchite una bono njiro mu Manchester United ayina bona yaroro gusuno mu Arsenal. So kiro muntu nari timu yae egento togotema gotsemia basaye ngeri naki inchibuno mu Manchester ntige ngonsera chiana na aba bakurugwa aba Arsenal gusaba Chelsea na barabo bagocha gusega likyombu batiga nabo baona lisera cyaba bari bakubanjira uko bategerera esababu nena tobetiriri yogenda mukutano utatakiti kogenda ayo tutete kobera Manchester ganya Manchester eche bosongo ogenda oro mupiro ekira kidate yabana inje bono ntubwate Fred Okenko Matiang'i uyuba akire koko abagusi ngana intwe twasokiri mu muroyo tutageterera ataretere keruko ku president gusi na maraga na aroro nere nabwata abantu bae abagusi bakamutenga nae twagubwate siri ole tegero gusi
toroje bona abantu mkonya gosoka bare bonsi na abaito bakorwa bagusi egwate bankwanire orai wa Kenya lakini gusi bono president ani tabe bona bona president yaba gusi na bara basekoba nganero gurugu kengo matiang osimande baro batagete maraga chief justice maraga so to abasahe ngo batebinga to obosibure bwakero muntu abone sera ziare ntore ta chibura buru anda onse to bako to tumekwa kwa hiyo silingi 500 200 osali obugimo bwabasaye bande bwamambya toreta to ngainwara gusiringi 200 guseri bwaya muze 500 gusemi ajiri bakwewa oito muntu uri guchakonya ifamily yabo mambya guse agure gusineliso uri gweta buya kumurute gusono mwengwa omubeke nsakwe to anje gutumiko bube umusaye asabe tagugusi jegere ngote yaba guzinga ki abasaye ponsipi bantegerete nanda bare bandigerete ase TV ya Soko TV enda batebigo oborai ebogusikwa nanda oborai na nyasa okurwa ntore da chiburo buru ekiagara nyasa here bakabe komurayo na bara beko yore wanchite kuna Clinton oranyora na ro chiro soire onyora njitira mutagete lakini koikabo murayona urabona sako ndaharia embassy obori uwisyo president of the Republic of Kenya no to muanjete koikotebe ori akoro kunga William Samoei Ruto na ele president ya Kenya egeroite interview eri kwara gwetiwa asenjira yendo yora sobora inero re ase obora ikero to gokorre nkwanega yo mwerio mbuye mona sugo sangana into asenkwana into kubwarero ngurubonchari okorwa korengere kiabete korengere tukori gorase twaroche abana bake bagusiria magima base chinchira chitari chingia kurwa se bunga bonchari kero kwandra oborendi nega korekeria inu nabanchari ngaki mwakeroche nande ngikirete mangana bunari gokorekana no chano kana ne mono korora bana basini egesa kugeri kwa roje bakorire getende gekongu nande bakaitwa bakakwa bakaruzugo bomo na ntwa basae una Johnson musae na roje nga na injiri mbata bana barengaine bari baitetwe na kirikireti imena maegara musionga tayonga uranyora neo yone okorere tugento kiri kuika tugiakere koko na ndi toga kikerie ekoko yoko kigikeria naro chabara ya bange sana ndakwana keigo atugo chukura naro chabara ya bange pakuruta pakomocha security ya bonchari abande bagoteba baira ni kisungu yare ngoro rekolega asonya basigari gose docket ya security yasinyirwe miremo abantu mbage chetiwa so bwenge kukwana because of that incident emotions nchakine de sana naro chari mu wakili Cliff Mbeta aspiring MP bonchari kako condemn nanda gatebanga onye umuntu nari ora atake ora tware evidence enough na nyarebe kusura tware suspect I report to the relevant authorities immediately. We file even a case so that that family or those families will get the justice. Na mbaibere tero naro mujumba bonjali nere ko guchari sonjoke mu mujumba ito nere ga go address the same issue umwe musiona ku ombati nere na address the issues nere agateba eke kole kimuna kirekebe abantu abanga baraye abanga in general including even the governor of Kisii County, the woman rep, the senator, they have also sent their grievances, condolences, or just say family. Nje da tebe igorogoro yoko itukuri kwa bana
it might be a suspect ngano muntu occurred maybe intentionally, of which they have arrested 2 guys as per now. Ba suspected ka mwana ka grade 9 and then ba suspected muntu mugaka gete 64 years, of which ba got banga banya oranga some evidences kusine viato byo mwana viato kamuaya nini timanyeti. But that is what I saw on social media when I was traveling from Kisii to this point in Nairobi, Ojaga Soko TV. So nara abantu baganya kukwana amangana ayo. But what I can say is Gusii in general muchando tokiro monana. Muchando tokiro monana no ringa insecurity ya ichoira. Na insecurity yego ichora asingenje una twata baringa abarayi bagotumika abasaye bobe abahaji beza bakora kibura buru ekiwateba in security yacha security ende ya era line no mangana buna hari eri nagi into una abayibori na ura nyana ngantu wato magoso yokulinda abana ye maybe yake kazi maybe ukatiko mwana anka ukasoa soka kuchichira alisuneka ukakora kuzengi wairane kwa nyoro mwana okoledo gatana una keli na ura nyana nga na vera irresponsible yo muibori responsibility yo muibori negligence but rende ngeni naki umuibori ta komekero goso mono ko mwana na chiete go sengo ngo chiesa ose nini okanyoro mongani yo muibori urangeli uneke kyabe enya sore joire Gusii enya sore kunyugu para ko gweta na basaya serikali yenyene kirigiriti enya sore kunyugu na ande yake babwate information enya sore yekoniwa inchibono ndatebenga igabu esemo asabaga teba buso mwana gali mwabe esemo na chieto enya sore kunyugu on that street abantu tiwa complaining enya sore kunyugwe pareye botuko bwakia ukujiguhita kurusuneka ukana nyomba enya sore amure bakara stachikona bakungusa enya sore igona mange apo ngante kobekwa ko ene kianga ubone ndingo tingi ngobore ekina kingo teba nga the security docket ya bunjari ewante kubokiwa ekore gas irinde ene kinga na bane bikore bunebi mbiko toka memono ase enkwana yago bono tika nkoe inse ndageka he me kamera yago ni gai na bo kwandra umurai wabasaye na bo gomosa ndo bwense ulisko gari aso gukore nkwana itobo tukobwa rero ase ncho twaro kwandra basaye wesono ni na siasa onyara ko bago kwandra kero orongora gusinensi akanye kwenda ne bosi wachore bonne 2027 nchenda atebyo musaya ontigerete ya TV rando ngajibaga mbakwane babero badato kyagera ban ngochaga batambuye bane batebinga ndaika twege Soko TV wante ingan kwane goro ya yoborai esitaika ya 2027 yachire nabantu bachagere ku ya line kuebanga kwa siasa ya 2027 next year njenda atebe umusayo ndigerete na ron tagarete buyeiga Clinton na ande mambyo chonda ngeri na rindo randa ngeri gocha na nebe do kwanera na bongoje kurugusira ne chinkwana mangana yengenje buna to kwana akaga se studio umusaye ta basako ganda gotume kubube 2027 onyoro wasirijo bugimo bwao bwamambya na ande onyore gusinaye kwarengerizo yo muibori gocha kokonye inyumba ya ino to tume kububera ukoba yo murai nga atageto burai yeraegwe agutumeke uita abantu gusugurwani abantu ngokoba ayakwairwe besa gusisiringa 500 gusineri gusinire ngakwayego ngosali gusine mu burukana bwa abantu onye kwaikeire kwanyorere nganje noyo Dr. Fred Matiang'i waikira ase kwanyorere nga umugutano uyo William Samoei Ruto the president of Kenya tikakogendo irana bayo morembe bakore ega campaign yabo bagende na ino moche bonje sera chino to tumekwa bobe kuchiko salime burukano
yaba yani imekutano y'abantu babangete batumikira chipesa batumikira amafuta bajire bako umaye konyora nga mbara address bantu babatebe bingi bagacha kubakorera kusengi geta kire gokoru wasalire muntu mukutano bantu mba address ri bantu mbatebe kende ngo igonto enda kutume kubobe in general nga musayo nde bwensi taba so kutume kubobe Mbemono. Kosalio Morembe 2027. Mbemono. Ngo tumakwenga makwani ase oyamba bere batatu tuskora. Tare babere batatu. Asobwango. Asobwango mulina. Amakwani ana manena anta kitenge aira se mongno no kurukunevya ni mura. No ante gereta se TV gaiga. Na mamo minto kurukumagreti machuki. No muwakili Cliff Mbeta okobori chikura chabo nchali endugu yana Thomas Machuki Chofre Yominto Phyllis Evelyn Jennifer ango yana Videli Sumulisia korwali karase ya bigogo na abanda abange ntanyale kokwana nkole buna ngitali okurunga Rostin yakona kokori bukumanire bwakisi county na abasani abange unabono nkwani mumurondo kurunga Elijah Onyando musani wana sana nkwani mu murugo rukunga Fabish nkwani mu murugo rukater kurukufini nkwani no yondo rukunga abange tingo kwana ngole lakini nkwani mu muntu kurunga James ogweroga ntirigoya ase ogumwaga chumu ya sana Negatia abanda. Negatia abanda abange. Mbemono Hanson Mombasa Machukia so kirana se studio chito twasangira manga yoko masemi mugusi mwancho muligere na boigo omosai andonsi yo otobwate tinande chinga kichiko toka toshinga otokwarga ni nkwana bunega se chinga kichinde naye mwancho mu ligereria tobate bambye muna soko sanga na intwe no basaba kwetonga wesemire kurwa se chinkwana no basemi abo maganita se studio lituko lya rero aseri bagari ya Kelvin Mogoi na boigo Barnabas Ondari kuru studio ya Kabere ichenkoro kwa Clinton Ndigito ko kanto twaro botkobia abagwa gandro gutwara buri bya wemeroberi ya gendreta sembe oyan soko TV nya saika wanja ande tumira na sembe. Oyama.